Það er nú að setja hann hér, hátspinnarinn og teir hárbolti og skalli, fyrsta marki komið. Raggi Ragnheiður. Hér Ragnheiður að taf boltanum en langu bolti fram hér á Isabellu sem að nær þessum hún er eldsnögg. Komin hér inn á maður vítateginn og fer laglega með boltan og gerir glæsilegt mark Isabella Sara. Kemur val í 2-0. Melanie reynir fyrirgjöf en þessu er ég fylgist konum fljótar að koma þessu burtu Súsana reynir þó aðra fyrirgjöf og sérlega leggur hann út og hér er skotið og þetta er fyrsta markið Eva Lind Danielsdóttir að koma Keflvíkingum yfir. Petra María inn á teg Sóli og Karolin báðar í baráttunum við Huldu. Hulda stendur þetta af sér, heldur í boltan, fær svo aðstoð frá Bryndísi. Hulda Björg vil spila hjá Þór Káa, Hulda Ósk hér með fyrirgjöfuna, góðu bolti fyrir og þetta er fyrsta markið og það er Sandra María Jessen sem að skorar það. Skemmtilega gert hérna og Hulda Ósk með fína sending á Söndru Maríu sem er að bæta við marki númer 2. Þvílík afgreiðsla hjá Söndru Maríu Jessen. 14. mark. Þá kemur Bryndís upp. Fínan bolta hér upp á Huldu. Hulda með fasta fyrirgjöf fyrsta og er það þrenna. Þær eru ótrúlegar. Sandra María Jessen að skora sitt þriðja mark, Hulda Ósk að leggja upp sitt þriðja mark og Þór Kár. Fyrsta hotspinna Þróttar í leiknum. Boltinn hér á fjær, þetta er flottu bolti, Shelby slær boltan út á Líu sem að setur boltan laglega í fjær hotnið. Með góðan varnarleik nær að loka á sendinguna. Skemmtileg móttaka á Huldu Ósk. Og frábær sending hér á milli varnamanna Þróttar og þetta er fjórða markið Karen María með þetta mark og er þá líklega að slökkva vonir. Sæjun inn á teig, ú, þetta er flikk aftur á bak, skalli frá Kristrúnu Rut og hún minka muninn, það vantar ekki mörkin hér í Laugardalum er komið. Þá komið að blikum, Vigdís Lilja. Það er ekki fram í á Örnu, Birna svo skynsum. Kemur boltanum á Aldísi, Aldísi í vesinni því að Katrín kemur í pressu. Birta, Aldís búin að taka sér stöðu en Birta afgreðir þetta og kemur blikum yfir. Klaufagangur hatt. Heiða Ragnar hefur ákveðið að reyna ekki skot frá miðlínu líka. Þetta er skemmtilega aukaspirnu. Í fyrir hálfleikinn hér er Karitas Tómasdóttir með alvöru afgreiðslu. Fyrstu klukkustundina þar gerir það vel. Og hér er Birta að stela boltanum af F-væðingum. Og ætlar að ryðjast hér inn á teig. Halla nær ekki að stoppa hana. Birta heldur áfram með boltan og Halla Helgadóttir algjör klaufi þarna. Tekur Birtu niður og þetta er og þetta er hrikalega öruggt víti hjá Katrín Ásbjörnsdóttir, hún klínir boltanum þarna alveg upp í stöngu blikana, þá dvína vonin og allt og mikið af feilum rétt eins og þessum hér sem við erum að horfa upp á hér, engin pressa en það skila boltanum samt á blika Ása inn á teig og fjórða markið, það er Katrín Ásbjörnsdóttir sem að skora það, hennar annað mark í leiknum.